Ame sam o Rom Kalderaš, anda Francuzo, na ferdi Kalderaše, maj si amentar aver o Rom but, Lovarea, Čurarea, Miešti, aj kaver o Rom, anda kaver vici. Sam amburim 5000 žene, ko sa li žuvlea aj le šavore. But anda amende si kaj train sar maj anglal, han, pen, gulain, keren praznikorja, gulain, keren praznikori. Si le so von mangen, naj čore, keren praznikorja, train sar maj mišto. Sam Rom Kalderaša, Lovarea, Čurarea, Miešti. Amari buči si te keras buči kal gaže sar te anosaras, te čukisaras. But komponisam. Savore anda amende paťan pe ando Del. Phenas anda muj, ma čačimasa či keras so mangel o Del. O Del či phenel amenge ferdi te xas, aj te pias, aj te khelas. Numa te rudisavas leste, te mangas lestar ke vo si amaro dad. Vo del ame so si ame, o manro, o pimos kaj si ame, savo del amenge sa, e nas ke lestar avel. Trubul na ferdi te keras pe amari, ma te keras pe leski, so vo mangel. Trubul te dikhas so mangel o Del amendar. Žanas ke sa le Rom andi lumea kaj si, kaj godi, ande sako cem, phenen paťam ando Del. Akatka si le Rom kaj bešen ando Francuzo, maj tele but. Vizna ke la Rom si uni ambolde sar amende, uni naj. Ke la Rom train pale mišto, le phuvja kaj si kathe, le khera kaj dikhen, lenge si. Katka si miri familia, me sim anda e familia, anda e kumpania le čukoresti. Numa miri mami sas anda le belkesti. Sar ke dikhen, amare žuvlea si pe lendere thalea sar sas maj anglal, dikhen muklea e lumea. Kadala Rom si kaj phenas lenge amen le belkesti. Namora sim lentar pa miri mami. Von si but ando Francuzo. Anvrim 500 žene. Pala lende aven tuke le žingeresti. Aver si 600 Rom. But komponi si ando Francuzo. Aj but anda lende avile ando Del. Nais le Devleske, ke von žanen o zakono le Devlesko sar žanas ame. Drago amenge kana si manuš anda thema kaj aven te dikhen aj te ašunen e vorba le Devleski. Naj ferdi Rom ando Francuzo, maj si ande sa le thema krugom. Žanas ke ando Francuzo si but Rom. Maj si ande Anglia, maj si ande Spania, maj si ande Italia, aj kathe maj si ando Belgiko. Butivar amendar le Rom ando Francuzo žan ando Belgiko ke naj dur. Sar kathe dikhen miri familia, muro nepoto, leske žuvli, leske šovora, akana barele. Naj len sama ke dikhen le barea kadea žungale. Ke ande but thema, ande but foruria naj ame kaj te bešas. Ame ando Francuzo sam ande le khera, numa kana si milaj, žas gava vaj ande le thema, aj naj so ame mangas. Postingo si jekh Rom kaj bušol Jožo, anda e Belgika. Si ame kothe khangeri, takatka leske žuvli. Kothe si 200 Rom kaj si bolde. Butivar ame žas ke naj dur amendar. 2 časora vaj 3 matora arasas. Kaj godi dikhena vurdon romano, ake si pe late o trušulo, takatka Elen ke kola si amentsar ando Del. Le Rom ande Belgika sa anda yek familia si, kako si Morone Poto, kai gelo lende te dikhel le. Me džav butivar, a vi o fardi kai si akana ando Suedo, sas lendar but berša, but šon. Gelo lentsar džilabadžas, dža duma pa o Del, andža le ka o Del. Ai akana si anda lende but bolde. Man si ma but nepoti, pasav Paris, katka Morone Poto Valodia, peska familiasa, bešel. Te na gindin le manuš ande thema ke ame sam čore. Či sam barvale, ma či sam čore. E khangeri le Romengi si ando Paris, kothe sam amburim 2 vai 300 Rom. O Kristo mulo para amare bezeha, numa akana ustilo phenel kathe ande vorba le Devleski. Kon si le Devlesa žal inčhal o plaj, kon naj le Devlesa perel ande paha. Tačaras paj, ke o Del phendjas ande peski vorba, kudo kaj pačela pe ande mande, aj bolela pe, avela boldo. Ame či ambolas le šavoren, ke le šavore le skipime, ke von či kerde bezeha. O Del phendjas, muken te aven mande le čhinore, ke lengo si o rajo. Ame ambolas ferdi le baren, kudalen kaj mangen pe, kaj čaren ke o Del avilo pala lende, ke čhinisarja pala lende, ke akana avel te skipil le. Kathe amaro phral, o Lulu, sikajla amenge sar ambolelas o Del maj anglal ande lumia, aj ame sa kajas keras sar les te kšal. Amare terne džilaben le Devleske. Šukar džilja kaj ame kerdjam. Aj kaj tume ašundjan maj anglal. Sar vi tume dikhen kathe, but anda amare terne len o bolipe. Si la sama kon si Rom, Čorari, Lovari, Kalderaša, vaj aver. Si la sama kon si Rom, vaj Sinto, vaj Gitano. Ame kamas le Devles, ando anav le Devlesko bolas sa kadola manušen kaj mangen pe amendar, kaj pačan pe ko Del saistipile. Kado Rom si Čorari, anda le Palesti. Anda amari khangeri aven but narodo anda sa e lumia, numa maj but o Rom, Romnja, šavore but. Ašunen e vorba le Devleski kaj phenas ame, kaj sam kothe, le phral. Kaj phenen amenge le pastoria. Ašunen e vorba le Devleski sar trubul, pušen univar ke či baš žanen mišto, ame dikhas e knižka le Devleski, a das li anglal sar si ramome. O Stevo, o šav le Antoskasko, si anda amende o Rom o maj phuro kaj sluzil le Devles, aj sako data kaj aven Rom anda le thema, aven leste. Ke vo sas butivar ande Amerika, ande Kanada, aj ando Meksiko, boldeas Romen kothe. Aj vi akana o Stevo lo ande Amerika familiasa. Putrav e Bible, ke Bible si o divano le Devlesko. Aj putrav la ando 45-to chapter Izaia, aj ando vers 22. Aj džinav so phenel o Del ande pesko divano. Phenel: Ambolden tume saore karing mande. Tume saore kaj san andol gorala lumeake. Ke me sum ferdi Del pe lumea. Aj me ferdi šaj skëpiv tume. Sostar phenel o Del te amboldah ame karing leste? Sostar akharel ame o Del paša peste? Ke žanen ke de sar sas e lumea, o Damo či pačajal Devlesko muj, le bengë, aj de atunči le manuš sas proklecime lestar. Aj o Del mekljasas ek kris pe lumea, le manuš kaj keren bezrha kodolas te žan ande para, ando čino. E vorba le Devleski phenel ke saore ande ek džes te meras, aj pala amari martea naj gata ma trobul te nakhas angla e kris le Devleski. Aj kon čhavela manuš Devlesko, kodo žal ande para. Sako džes, kaj godi sam, ande vareso godi them, kaj ame sam, kaj sluzisaras le Devles, vaj ke aven amende le Rom anda le kaver thema, ame das duma pa e vorba le Devleski. Na ke pende, numa so del ame o Del te keras. So del ame o Del te phenas lesko zakono. Aj univar kana si nasvale ande le spiti, amare phral, vaj me, žas te rudisaras, ke o Del phenjas ande peske vorba: Žan, žan do gor la lumiako, aj Tronle vas pe nasvale ande muro anav, rudjin. Tume rudjin, ma me sastearav. Me sim Del kai si ma sa e putearea. Na ke ferdi das duma ande mare khangeria, numa las univar bari komnoti. Rudisaras butivar le Devleske. Vi ame le Rom, ande amari ship e Romani, ai le gaje pe pengi ship. Si amentar but sinturea, kai na ferdi gilaben anda mui, ma vi ande le gitari, vai ande violinuri. Von si le pervo ande lumea kai vile ka Del, ai ande me pesa antuci. Drag amenge lenge gilea, ke von tode but vorbi le Devleske ande penge muzika. O Del kamel sa la lumea, vi le baren, vi le shavoren, vi jekhe manushes. Del o Del zor. Shavale romale, kerah buchi ke musa te traisarah pe lumea. Numa o Del akhardea ame te kerah lehki buchi, mai anglal sar amari. Akhardea ame peste te jas ande sa i lumea. Me sim o shav le Savkaho, bushuvav Nono, andal Kalderash. Ai kerav buchi harkui, te trail mri familia, te has, te pias. Ai kana si ma vremea, jav te kerav buchi le Devleske. Ke o Del phendea ande peski vorba, te jas pe sa i lumea, te phenas leski vorba, ai te das duma pa leste, te phenas sa le romenge so kerdea o Del pal amende, kai dea peske shaves. Ai simas ande but sema. Simas ande America e bari. Ai lem sa i America angla mande, dikhlem bute romen. Ai vi kotse mangen le Rom te mai avas te keras khangerea romane. Sar kai kerdeam ande but sema. Ai mai gelem ande but sema aver, simas ande Grecia, simas ande Spania, simas ande Italia, ande but sema, ando Belgico, ai sa le Rom, sa kadea mangen te kera khangărea romane. Ma kana so dikhen ande kado drama, kadia drama sikavav tumenge ke vi me kera buchi harkui, kaste te na, ke chi den ame khonik love, ame da hamendar love, kai ja andel tsema, te phenah le romenge pa sunto drago Del, so kerdea o Del pala sa i lumea, so tardea pe ke shaves, pe kadia lumea ta mulo pe kodo trushul, te iertil le bezeha. Me bushuav mate, sim Kalderash andali familia Chokoresti. Meri buchi si te ramosarav. Numa ramosarava kada ferdi le Devleske, ke kamav te kerav e Bibla, e vorba le Devleski romanes. Akana mangav tume te ashunen le gilea amare sheyange. O Kolea mangel mandar te rudisarav sa le narodoske kon godi dikhel kadia drama. Naisu ke Devla ke des ame kodia godi sako jes, te das numa pa tute. Kon godi si kathe Rom, Romnia, shavore, anda savi kompania vo avela, del les Devla bah, sastimos. Del les Devla te avel les sako jes le kurbanro te hal, te na avel chova bokhalo, te del les o Del mai but so de vo mangel, te ajutil vi le kavren, numa Devla ame kamas, kon godi dikhel kadia drama, te avel skipime, te avel vi vo sar amende, te thol le changa ai te rudil pe, sar ame rudisavas, del les zor, del les kochula kamipe, del les Devla so vo mangel, sako manushes ande sa i lumea, naisto ke Devla, ke ailan te skipisa ame savoren, naisto ke na data numa trivar, e Dadeske, e Shaveske, ai Sunto Duhoske. Amen.